Tov zuqc yie mienh muoz yietc zungv oc, aengx longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mv deix ziex hnoi mbuo koi jienv wuic oc, koi jienv wuic nyei, wuic nyei naaiv dienx taaih, hnamv daaih nzuonx dienx taaih, nzuonx ndo wuov biauv fai haaix nor liuz nor mbuo maanc aengx gorngv muonc deix daaih taux naaiv oc. Laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng gaax liuz naaiv aengx zipv deix mienh muoz oc laai. Da'yietv oc, ga'naaiv yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun fin-saeng oc. Naaiv zipv fin-saeng bieqc daaih aengx buangh doic yie naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc fin-saeng aac. Laai a'hmuangx haiz gengh haiz hnyouv mv nqaai yietc deix. A'hmuangx gengh haiz korv-fiqv haic. Yiem zuqc Janx nyei kaeqv biauv daaih, jaa-sic mv mbienc mv nzoih bun mbuo haiz ndo wuov pienx mienh muoz camv haic, haiz hnyouv a'hmuangx nyei gong-bou, a'hmuangx taan nyei jauv mv dorngx, mv maaih dorngx setv dueiv haiz hnyouv mv nqaai yietc deix yaac oix tov zuiz mienh muoz. Yiem zuqc mv mbienc nyei dorngx daaih, mv haih haaix nor zoux, tov mienh muoz guangc zuiz bun. Ok, se longx haic. Baac benx nyungc Tin-Hungh maaih ninh za'eix longx, Tin-Hungh maaih ninh za'eix longx, bun jienv. Ok, laengz zingh, laengz zingh fin-saeng oc. Nor fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv nyei fih hnangv aengx zipv mbuo mienh muoz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih lengc jeiv nyei yiem naaiv oc. Da'faam muonz oc, mbuo nyei mienh lunx wuic yiem naaiv dienx taaih laamc gan Ziouv Yesu mingh. Mbuo jiez gorn yiem 11, 12 taux ih muonz oc, 13, yiem naaiv 2 hlaax 13, 2024, mbuo aengx buangh doic yiem naaiv dienx taaih weic juangc jienv koi naaiv norm wuic gauh kaeqv. Zeiz nyei laah, mbuo Tin-Hungh koi norm gaengh bun mbuo. Naaiv mbuo za'gengh oix zuqc zoux gong yiem naaiv norm gaengh, yiem naaiv norm qongx. Hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'eix za'gengh ndaauv. Mbuo baamh mienh mbuo mangc maiv buatc haaix nyungc ndongc haaix go, baac Tin-Hungh ninh hiuv nzengc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac mbuo koi daaih i hnoi, tov mbuox dien oc, tov mbuox dien. Da'yietv hnoi naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, maaih mienh mangc, maaih mienh bieqc daaih muangx liuz nor maaih waanc lengh dauh, yietc waanc lengh dauh mienh yiem naaic. Liuz nor a'hmuangx wuov norm nor gorngv fin-saeng zunh doz mv dorngx mv baac internet ngaamv wunv ngaamv wunv mv baac maaih mienh bieqc daaih duqv 8000 dauh mienh duqv muangx nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnamv daaih ih muonz nor fin-saeng maaih borqv deix mv bei lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laaix. Nor mienh muoz mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc, mv dungx la'kuqv oc. Lengc jeiv nyei tov mbuo dauh dauh juangc jienv oc, chia sẻ oc, chia sẻ oc, chia sẻ bun mbuo nyei doic, bun mienh lunx lengc jeiv nyei orqc, mienh lunx duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih weic koi naaiv norm wuic. Mv zeiz mienh lunx hnangv oc, bieqc daaih duqv orqc, mbuo gox wuov deix zoux die zoux maa bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv, naaiv norm wuic oc. Yaac fih hnangv nyei orqc, a'hneiv haic, a'hneiv dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Liuz ga'kaeqv ih muonz fih hnangv nyei orqc, mbuo yaac aengx maaih haaix dauh chia sẻ camv jiex, maaih 12 dauh nor fai ga'kaeqv? Zeiz nyei oc, a'hmuangx, laanh a'hmuangx, a'hmuangx maaih 12 laanh mienh, 12 laanh mienh chia sẻ camv. O, hnangv nor dangh mbuo mingh mangc gaax ninh mbuo 12 dauh naaic maaih deix haaix dauh orqc dongh chia sẻ daaih orqc, hnangv naaic nor. Ok, hnangv naaic nor, longx haic oc, longx hnyouv haic dongh mbuo aengx duqv bieqc daaih yiem naaiv dienx taaih weic naaiv norm wuic liuz. Ih muonz benx nqa'haav laai wuov muonz orqc, nqa'haav laai wuov muonz, 3 muonz liuz mbuo nyei wuic ziangx yiem ih muonz hnangv nor se mbuo da'yietv se mbuo, ok, hnangv nor mbuo mingh mangc dangh wuov deix 12 dauh fai dongh ninh mbuo chia sẻ camv jiex weic mbuo oix bun ninh mbuo duqv lui orqc. Duqv nyei oc, laanh duqv nyei. Naaiv nor maaih 12 laanh mienh dongh yie duqv zorqv ninh mbuo mbuox cuotv daaih, zien-zien naaiv bieqc mingh mangc. Naaiv a'hmuangx chia sẻ nyei naaiv se maaih 322 dauh, 322 dauh mienh tengx chia sẻ. Mv baac laanh laengz zingh dongh a'hmuangx wuov deix mienh naaiv, ninh mbuo mv baac tengx chia sẻ nyei, mv baac ih muonz mv zorqv daaih, weic zuqc zorqv ndaangc ninh mbuo nyei, zorqv ndaangc ninh mbuo nyei. Liuz naaiv ih muonz ninh mbuo zorqv dongh ninh mbuo 12 dauh, dongh ninh mbuo mv gaengh duqv zorqv ninh mbuo daaih, mv baac ninh mbuo aengx tengx chia sẻ. Maaih ziex dauh nyei oc, maaih ziex dauh yiem. Laengz zingh ninh mbuo Meiv Guoqv mienh maaih nyei. Maaih ninh mbuo Taiv deix mienh tengx chia sẻ maaih nyei. Mv baac se mbuo koi norm wuic naaiv se yiem Janx-Zei deic-bung oc, mv koi yiem Taiv deix deic-bung. Nor tov zuiz mienh mbuo yietc zungv oc. Laanh mbuo tengx jienv mbaix buoz oc. Mv dauh naaiv oc, da'yietv dauh oc, mv dauh naaiv wuov Zioux Linh fai Linh Jaaux nor oc. O, mbaix buoz oc, laanh dongh da'yietv dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Aav laaix nyei wuov, aav laaix nyei internet donx deix mv bei. Liuz naaiv da'nyeic dauh oc, da'nyeic dauh Bungx Meix oc, Bungx Meix, Bungx Meix oc, naaiv benx da'nyeic dauh oc, da'nyeic dauh. Aengx da'faam dauh, mv dauh naaiv benx, laanh da'faam dauh naaiv benx wuov Kuv Doic Iqv nor mv bei. Ninh mbuo Janx-Zei mbuox mbuo mienh mv baac hiuv duqv ninh benx mienh nyei, Kuv Doic Iqv nor mv bei hiuv lorqc. Tov zuiz mienh muoz, Janx-Zei mienh muoz, gorngv doqc dauh oc, wuov benx ninh zuqv jienv Janx-Baeqc-Miuh lui-houx maeng nyei mv baac ninh benx mienh oc, ninh benx mienh. Weic zuqc yie buatc yie mangc ziepc kuaaiv ninh faaux ninh benx mienh. Aengx caux mv dauh maaih dauh dorn oc, dauh dorn heuc, naaiv heuc Ndaaux, mv bei heuc Ndaaux, Ndaaux Kuv Yien fai Gux Yien. Dauh naaiv benx da'faam dauh. Liuz naaiv aengx maaih dauh ndo wuov, dauh naaiv heuc ndo wuov Lux Li oc, heuc Lux Li fai heuc Li oc, Li Lux nor. Yietc dauh. Laanh mbaix buoz bun gaax. Ok, laengz zingh oc, longx haic oc, laengz zingh. Aengx caux dauh oc, dauh Feix Daan, fai Feix Daanc, Feix Daan fai Feix Daanc oc. Deix a'feix mv bei laah, haaix ndo wuov feix yiem ndo wuov laah. Laah naaiv za'gengh dingc dangh. Dangh zeiz a'feix, yie hnamv daaih zeiz a'feix ndo wuov, yiem ndo wuov Sa'baa wuov. Zeiz nyei. Feix Daanc oc, feix aqv, nor se meih yiem hnyangx yie naaic fatv deix nor meih caux yie hnyangx jiu tong oc feix. Naaiv nor meih duqv deix lui. Feix oc, feix. Liuz naaiv maaih ndo wuov dauh se maaih dauh heuc Hin oc, Hin Bungx, Bungx fai Bungx Hin oc, Bungx Mienh oc, Hin oc. Aengx mienh dauh, aengx nqa'haav, aengx maaih dauh mv tauv dorn heuc ndo wuov, heuc Daanc Nyaanh fai Daan Nyaanh oc, fai Daanc Nyaanh fai Daan Nyaanh. Dauh yietc dauh. Liuz naaiv maaih dauh ndo wuov, Daaih naaiv heuc, mv haih doqc ninh nyei mbuox loh, Janx-Zei mienh mbuox heuc ไทย, daaih heuc ไทยทิม, แสงพิน, แซกพิน mv baac oc, tov zuiz se gorngv doqc mv zuqc mbuo Janx-Zei mienh mbuox. Liuz naaiv maaih dauh oc, dauh naaiv wuov Bungx Muic, Bungx Muic Cuang, mv baac oc, Bungx Muic Cuang aqv, benx sieqv dorn. Aengx maaih dauh se heuc dauh mv baac benx dauh sieqv oc, mv baac deix dauh sieqv naaiv benx wuov 11 wuov dauh. Dauh se heuc Daan Ciqv, Daan Maen mv baac. Za'gengh tov zuiz Janx-Zei mienh muoz, lamh mbuo buatc mbuo mbuox mbuo ganh hiuv duqv yie naaiv. Liuz nor se naaiv nqa'haav laai dauh oc, nqa'haav laai mv dauh da'youz, mv dauh dorn oc, ninh heuc wuov, da'heuc Dangc Ndaaux Wuonh, mv baac oc, Dangc Ndaaux Wuonh oc. Yietc zungv naaiv, dangh se gorngv dongh wuov Yu Hiaang fin-saeng, yie mbuo bun mbuo, mbuo yietc zungv bun Yu Hiaang fin-saeng caux ndau wuov Wuonh Cie fin-saeng nor, ninh mbuo i dauh haih bun deix lui mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laah nzengc oc, laah nzengc mbuo yietc zungv maaih. Nor fai mbuo bun yietc zungv 12 dauh, liuz mv zeiz 12 dauh hnangv gorqv-kaeqv, liemh zeih yietc zungv dauh dauh dongh ninh mbuo maaih buonc bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Yaac fih hnangv nyei oc, mv gunv chia sẻ zoqc fai duqv bieqc daaih nor, mbuo mbaix buo bun ninh mbuo yietc zungv oc. Nor gorqv-kaeqv laengz jeiv nyei aengx jiu tong diqv dien mienh muoz, wuov dienx taaih duqv zoux lui daaih camv nyei 2000 lengh deix orqc, bun taux mienh muoz, bun taux mienh lunx dauh dauh. Hnangv naaiv nor meih mbuo dongh duqv njiec mbuo bieqc wuic nyei orqc, liuz aengx gaengh duqv zipv lui. Hnangv naaiv nor meih mbuo da'yietv orqc, ih muonz meih mbuo bieqc naaiv daaih da'yietv dongh wuov muonz duqv gorngv taux meih mbuo zatv gan oc, zatv gan Iu-Mienh dienx taaih yiem Facebook. Liuz mbuo dorh mingh bun fin-saeng mangc orqc, fin-saeng mbuo zorqv lui bun fai zatv gan yiem wuov YouTube fai YouTube wuov oc, fih hnangv nyei orqc, oix ninh mbuo oix zorqv lui bun meih mbuo. Liuz aeqv, caux jienv haaix dauh mangc dienx taaih buatc yiem naaiv, yiem maaih da'fin fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv yie, liuz yietv zatv nqaapv fangx daaih liuz dorh mingh bun fin-saeng mangc gorngv naaiv yie mbuo bieqc nyei oc, yie mbuo caux jienv bieqc naaiv norm wuic nyei yiem naaiv dienx taaih. Dauh dauh duqv lui gorqv-kaeqv nzengc nyei haah. Se gorngv wuov dongh laah mv bieqc deix mv baac se gorngv yiem jiu-baang nitv fatv fai yiem Yu Hiaang fin-saeng nitv fatv fai benx mienh lunx mienh mv baac gunv bieqc mingh maah. Gunv bieqc mingh oc, mingh zorqv duqv nyei. Mingh zipv deix lui weic zuqc yie mbuo zoux lui daaih camv deix nyei orqc, daaih bun mienh lunx mienh maaih bieqc mv deix wuic nyei zuqv. Naaiv se daaih maaih lui zengc camv deix nyei. Naaiv hnamv daaih haaix dauh eix zuqc oix maaih lui, lui-siqv wuov, hnamv daaih bieqc wuic deix nor buatc hiuv lorqc. Lui-siqv naaic se maaih camv deix nyei orqc. Gunv bieqc oc, se gorngv haiz maaih hnyouv haiz oix longc deix niaa, duqv deix nor se longc nyei niaa, gunv bieqc caux Yu Hiaang fin-saeng jiu tong fai caux wuov Guei Nernh fin-saeng fai Guei hiuv nor, Guei Guenx, Guei Gaux nor, tov zuiz. Mv baac maaih yietc ndau wuov maaih lui naaic nyei. Jiu tong duqv nyei oc, wuonh nziou haav bung yaac duqv nyei, camv zeiz mienh muoz. Laah, bun ziangh hoc maiv oc laah. Oc, ga'kaav nor yiem naaiv norm ziangh hoc yie mbuo lengc jeiv nyei orqc, ninh mbuo nyei Lewi dorh baaux nzung nyei guanh ih muonz ninh mbuo mv duqv bieqc daaih dorh buangh mbuo yiem naaiv, mv baac ninh mbuo duqv ziux video fai ga'kaav ninh mbuo duqv ziux video daaih liuz dorh jienv mbuo buoqc zaangc yiem ih muonz nyei wuic orqc, ga'kaav. Zeiz nyei wuov, Li caux Sen oc, i dauh, i dauh fun lorqc, i dauh muoc, i dauh fun. Ninh mbuo ih hnoi, ninh mbuo a'hnoi loh, ninh mbuo a'hnoi, ninh mbuo wuov wuic dorh mienh baaux gau nzung jaang sormv nzengc. Mv duqv caux ninh mbuo nitv fatv. Ninh mbuo baaux gau nzung jaang sormv nzengc, cingx jaang gorngv waac haiz ngaeqv ngaeqv nyei. Ninh gorngv, Fin-saeng aac, ih muonz haih bieqc daaih dorh mienh zoux leiz-baaix oc. Ninh nor tov bungx norm video dongh yie mbuo siou jienv mbungh jienv ndaangc wuov, naaiv nduqc fungx daaih. Naaiv se maaih i norm video, mv baac se ndongc wuov bun wuov dauh Li oc, wuov hnoi Sen dorh mi'aqv nor, ih muonz bun Li tengx mbuo dorh leiz-baaix mbuo oc. Hnangv nor, laaix haaix nor mbuo bun ziangh hoc mbuo fai? Aeqv, zeiz nyei oc, ga'kaav. Hnangv nor oc, mbuo bun ziangh hoc ndongc wuov Li wuov dauh muoc, yie gengh buatc ninh maaih zingh nyeic nyei oc, ninh maaih zingh nyeic haaix dorh leiz-baaix, mv gorngv ninh lunx nyei mv baac ninh dorh mienh buoqc zaangc nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Nor mbuo bun ziangh hoc Li oc. A'hneiv haic zorqv yietv taux mbuo yietc zungv mienh lunx yiem norm-norm dorngx, norm-norm guoqv. Laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Ih hitv mbuo aengx duqv juangc jienv bieqc daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung 99, da'yietv mingh taux da'faam yiemc fiev jienv gorngv, Ziouv zoux hungh oix zuqc bun maanc fingx sin zingx. Ninh yiem wuov deix i dauh ke^lu^mbim mbu'ndongx nyei feix bun ndau-beih zuqc ndaangc dongz. Ziouv yiem Si^on zoux hlo, ninh zungv zoux gauh hlo jiex maanc fingx. Dauh dauh oix zuqc ceng meih hlo haic caux mbuoqc horngh nyei mbuox. Ninh se cing-nzengc. Zeiz nyei, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, puix duqv maanc mienh ceng. Ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv mbuo oix zuqc baaux nzung, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh hlo haic. Aamen. Laengz zingh haic mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mbuo nyei Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv. Laengz zingh haic Ziouv. Ziouv nyei waac fiev jienv gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Zeiz nyei, kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv bun mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex. Mbuo oix zuqc sienx kaux mbuo nyei Giduc Ziouv Yesu, weic zuqc ninh ganh zoux jauv. Yesu mingh, maiv gunv yiem go fai yiem haaix ndau, yie yaac oix juangc caux Ziouv Yesu mingh. O, laengz zingh Li orqc fun, ninh benx yietc dauh mienh lunx mienh, yaac hoqc jienv Ging-Sou nyei, hoqc jienv Ging-Sou nyei, dengv dauh mbuo buoqc zaangc Ziouv se longc hnyouv haic orqc, longc hnyouv haic. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun Li mbuo caux Suon mbuo caux mbuo yietc guanh oc. Liuz nor, fin-saeng aac, bun ziangh hoc fin-saeng mbuo zungv gaengh daux gaux orqc, bun fin-saeng tengx daaih jienv daux gaux weic ih muonz nyei ndau wuov Ging-Sou liuz nor, bun zuiz ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux oc. Duqv nyei, a'hneiv nyei. Ziouv aac Ziouv, ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo ih hnoi corc maaih yietc norm hnoi ziangh yie mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo duqv Ziouv yuonx jauv yie mbuo hmuangx aqv. Duqv bieqc cuotv ziex norm dorngx, duqv liuc leiz ziex nyungc gong-bou, mv hitv mienh muoz-doic yaac duqv dingh hitv njiec ninh mbuo gorqv-zeic nyei gong-bou. Ih zanc yie mbuo aengx juangc jienv taan taux da'faam nzunc ih muonz nyei dienx taaih nyei zunh doz waac. Lengc jeiv nyei gorngv taux yie mbuo hnangv haaix nor laamc gan Ziouv Yesu. Ziouv aac, dor-ziec haic meih bun yie mbuo duqv a'hmuangx gorngv gau yie nyei dienx zoqc, mv gaux mv buangv. Mv baac ih muonz yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun yie mbuo mv maaih haaix nyungc zorc guaix, mv maaih haaix nyungc la'nyauv, mv maaih haaix nyungc laanh yie mbuo longc dienx nyei jauv. bun yie mbuo gorngv nyei waac cuotv daaih nqaengc nyei, bun muangx nyei mienh haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, Ziouv, bangc meih benx yie mbuo nyei Tin-Hungh, bangc meih benx yie mbuo nyei fin-saeng. Yie mbuo bangc meih benx yie mbuo orn hnyouv sai. Yie mbuo bangc meih tengx zaangv jienv yie muonz internet nyei jauv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc haic Ziouv bun qaqv yie mbuo, qiemx zuqc haic Tin-Hungh longc yie caux gorx-kaeqv douc Ziouv nyei waac. Yie muonz Lai Jiem fin-saeng ninh yiem nyei dorngx, yiem nyei kaeqv biauv yaac mv mbienc bun ninh, ninh nyei internet kungx nzitv hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yiem naaiv muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih muangx duqv nqaengc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv yaac bun qaqv yie. Tov Ziouv yaac longc yie benx Ziouv nyei jaa-sic douc ih muonz nyei Ging-Sou waac oc. Ziouv Tin-Hungh, tov juix nyungc-nyungc bun Ziouv Tin-Hungh yuonx jauv dorh jauv yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaic mbuo oix juangc jienv mangc taux ih muonz nyei houx-dauh se benx da'faam norm houx-dauh, gorngv taux hnangv haaix nor laamx gan Yesu. Daauh muonz mbuo mangc taux laamx gan Yesu nyei jauv-louc. A'hmuangx mbuo mangc taux gorngv weic haaix diuc mbuo laamx gan Yesu, maiv laamx gan haaix dauh, maiv laamx gan haaix nyungc, weic zuqc nyungc-nyungc laanh laanh mienh yiem norm baamh gen maiv maaih haaix nyungc za'eix dorh mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh guoqv. Aeqv, mbuo oix zuqc laamx gan Yesu. Tov zuiz oc mienh muoz-doic, a'hmuangx yie yiem kaeqv biauv, fih hnangv nyei internet kungx nzitv hnangv, setv mueiz daaih yie ziang naaic mv duqv caux meih mbuo juangc jienv mangc a'hmuangx nyei zunh doz waac setv mueiz aqv. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ih muonz haih juangc jienv mangc dorng mingh. Ih muonz yie dorh mbuo daaih mangc taux hnangv haaix laamx gan Yesu. Maaih ziex nyungc za'eix mbuo haih longc laamx gan Yesu. Mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc cong-mengh, maaih ziex nyungc banh zeic, maaih ziex nyungc za'eix laamx gan Yesu. Mv baac ih muonz yie dorh mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo oix gan ninh mingh nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou mbuox mbuo, se gorngv mbuo gengh ziepc zuoqv hnyouv, mbuo za'gengh oix liepc hnyouv gan Yesu mingh nor, mbuo oix zuqc ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Ganh dauh maiv haih tengx mbuo ndaam, mbuo yaac maiv haih tengx ganh dauh ndaam. Mbuo oix zuqc ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Yie dorh mbuo mangc Ging-Sou, mangc deix Ging-Sou nyei waac. Gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 16 zaang, 24 mingh taux 27. Matv^taai Sou 16 zaang 24 mingh taux 27 oc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. 25 yiemc, Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh jienv. 26 yiemc, Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Weic zuqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix yiem yie nyei Die nyei njang-laangc gu'nyuoz yaac caux jienv yie nyei fin-mienh daaih. Daaih wuov zanc yie ziux gorqv-mienh zoux nyei sic bun zingh nyeic ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo gengh buatc Yesu ganh gorngv nyei waac, haaix dauh oix gan ninh mingh, wuov dauh mv zeiz kungx-buoz baeqc zaux. Wuov dauh maaih ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax oix zuqc ndaam. Mbuo ih jaax hnoi mienh maaih mienh oix gan Yesu nyei, mv baac mv maaih mienh za'gengh oix ndaam ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax, weic zuqc ziepc nzaangc jaax hniev, ziepc nzaangc jaax aqc, ndaam jienv zoux bun mbuo mv mbienc, zoux bun mbuo maiv sung. Mingh haaix mbuo oix sung nyei, mbuo oix maiv oix haaix nyungc daaih nyauv mbuo. Orqc, mbuo hnangv haaix nor ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh? Weic zuqc Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie. Hnangv naaic maaih mienh camv nyei maiv oix gan Yesu. Mbuo ih jaax hnoi lungh ndiev mienh camv haic maiv oix gan Yesu, weic zuqc gan Yesu mingh maiv zeiz hungh hec. A'hmuangx mbuo mangc taux gorngv mbuo zuqc yangh hepc nyei gaengh. Liuz aeqv, ih muonz mbuo mangc taux gorngv maiv daan yangh hepc nyei gaengh hnangv, oix zuqc ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax yaac mv gaux, oix zuqc siev duqv ganh, siev duqv ganh. Ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mv zeiz mingh naaiv mingh wuov, mv baac gan Yesu, gan Yesu gorngv, gan yie mingh, gan yie mingh. Mbuo mangc taux buo nyungc longc jienv nyei gong-bou bun mbuo Giduc mienh oix zuqc zoux. Yiem mv deix Ging-Sou jangx mbuo juangc jienv mangc naaiv. Da'yietv, oix zuqc siev duqv ganh. Siev duqv ganh. Ih jaax hnoi mienh aqc duqv bun ninh mbuo siev ninh mbuo ganh bun Tin-Hungh. Gengh oix duqv Tin-Hungh zoux bun ninh mbuo hnangv. Ninh mbuo ganh siev ninh mbuo nyei jeiv bun Tin-Hungh naaic aqc duqv zoux haic. Mv daan siev duqv ganh naaic, siev duqv mbuo nyei qaqv, siev duqv mbuo nyei ziangh hoc, siev duqv mbuo nyei zinh nyaanh. Maaih deix oix zuqc siev mbuo nyei hmuangv doic, siev dongh mienh diex maac. Maaih deix ninh ganh yietc laanh mienh sienx hnangv, dongh mienh diex maac mv sienx. Sienx daaih zuqc ging-borqc camv gau, zuqc dongh mienh diex maac ndau wuov nyei, maaih deix pitv dangx pitv guangc, maiv bun juangc fingx, maiv bun longc dongh mienh diex maac bun mbuo wuov norm mbuox, oix mbuo tiuv nzengc mbuo nyei mbuox, tiuv nzengc mbuo nyei fingx. Maaih mienh gengh maiv haih souv wuonv yiem siev ganh. Jiex mingh Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mv zeiz kungx siev mbuo ganh, siev mbuo nyei qaqv ziangh hoc zinh nyaanh, hmuangv doic ziex nyungc, weic Tin-Hungh nyei gong, weic kuv fienx nyei gong, weic lingh wuonh nyei gong, mv baac mbuo oix zuqc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Maaih deix gorngv siev ganh naaic zungv camv haic aqv. Ziouv aac, yie zungv siev ziex nyungc ziex nyungc nyei bun meih aqv. Zoux hnyungv yie yaac oix zuqc aengx ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax yiem Go^laa^go^taa Mbong mi'aqv. 2000 lengh hnyangx aqv. Zoux hnyungv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo zuqc mingh pai ziepc nzaangc jaax daaih, ndaauv nyei, wuonv nyei, haih caengx duqv mbuo ganh faaux liuz aeqv, za'gengh hnangv nor zuqc ndaam fai? Ging-Sou nyei eix leiz se mv zeiz hnangv naaic. Ndau wuov nyei ndaangc yie mingh go yie, tov zuiz yie funx jienv, oix laengz zingh mienh muoz dongh wuov mienh lunx mienh, sen mbuo, li mbuo, caux jienv mbuo nyei guanh, mbuo nyei janx-ba'miuh nauz, janx-ba'miuh youz, ziex dauh tengx jienv nyienz lorh nzox, tengx jienv mbuo maaih buoqc zaangc. Laengz zingh haic Tin-Hungh, dongh meih mbuo zoux nyei gong, siev nyei, oix zuqc dorh lorh nzox go gau yiem ziex norm dorngx, geh cien ndortc mingh, mingh wuonh nziu fin-saeng mbuo nyei dorngx fai mingh haaix norm dorngx naaic yaac mv zeiz hungh hec. Maaih ziex norm dorngx aqc gau, dongh mbuo siev jeiv wuov, naaic bun buonc gorngv mbuo ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Mv zeiz za'gengh pai ndiangx daaih ndaam, mv baac gorngv taux zuqc diev nyei jauv. Ziepc nzaangc jaax se benx zuqc diev, zuqc diev kouv, zuqc diev cuotv hanc, zuqc diev mun, maaih qangx haih zuqc diev taux ndortv maengc hnangv Yesu nor. Da'faam, mbuo oix zuqc gan jienv Yesu mingh, siev duqv ganh, ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, liuz aeqv, gan Yesu mingh. Mv zeiz oix mingh dongh wuov hungh heic nyei dorngx. Maaih pou-tong mienh ndaam jienv ziepc nzaangc jaax oix ginv ndau yuonh ndau baengh nyei dorngx, hungh heic mingh nyei dorngx hnangv. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, lengc jeiv nyei dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, benx gong-mienh, benx fin-saeng, benx ziex sic mienh ziex dauh, mbuo nyei ziepc nzaangc jaax mv zeiz ndaam jienv, mv zeiz ndaam jienv yangh yuonh nyei dorngx, mv baac yangh faaux mbong, njiec mbaiv, faaux zorng, njiec horngz, gengh aqc haic nyei bun taux mbuo ziex dauh ndaam jienv ziepc nzaangc jaax liuz aeqv, hungx jienv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Naaiv dorh mbuo daaih mangc gaax, weic haaix diuc oix zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax? Weic haaix diuc meih caux yie, Ging-Sou paaiv mbuo oix zuqc ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax liuz aeqv, laamx gan Yesu mingh? Weic mbuo duqv zipv siang-ngaengc waac njaaux taux ziepc nzaangc jaax nyei qaqv. Yiem Siang-Ging Sou maaih waac njaaux taux mbuo ziepc nzaangc jaax nyei qaqv naaic haaix nyungc. Ziepc nzaangc jaax maaih haaix nyungc qaqv? Ziepc nzaangc jaax maaih haaix nyungc eix leiz? Ziepc nzaangc jaax maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo, mbuo duqv hoqc yiem naaiv Siang-Ging Sou. Liuz aeqv, mbuo ziouc benx ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh. Mbuo hoqc hiuv yiem Loz-Ging Sou nyei ziangh hoc, mbuo Giduc mienh ong-taaix-ngaeqv mv maaih haaix dauh Ging-Sou gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax, weic zuqc ziepc nzaangc jaax benx cuotv yiem Siang-Ging Sou nyei ziangh hoc. Ziepc nzaangc jaax benx buonc dongh wuov mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo buatc Ging-Sou nyei njaaux nyei jauv taux ziepc nzaangc jaax nyei qaqv mi'aqv. Liuz mbuo ziouc ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh. Ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax mingh maiv hungh heic. Mv baac ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh, Saadaan gamh nziex, mienv gamh nziex. Se gorngv mbuo kungx buoz baeqc zaux nyei mingh, mv maaih yietc nyungc lingh wuonh nyei mborqv jaax nyei jaa-muotc nor, mv daan mienh mv gamh nziex mbuo, mienv yaac mv gamh nziex mbuo. Mv baac mbuo ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh, Saadaan, mienv zungv gamh nziex weic ziepc nzaangc jaax nyei qaqv. Da'nyeic, weic mbuo oix zoux ei Yesu njaaux nyei waac caux nyunc bun Singx Lingh dorh mbuo, liuz aeqv, mbuo ziouc nyunc ndaam ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyunc ndaam ziepc nzaangc jaax weic mbuo oix zoux ei Yesu njaaux nyei waac caux nyunc bun Singx Lingh dorh mbuo. Yo^han 14 zaang 15 yiemc gorngv taux naaic. Jiex mingh da'faam nyungc dau taux weic haaix diuc mbuo oix zuqc ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax, weic mbuo longc zien leiz caux Singx Lingh buoqc zaangc Ziouv. Dongh longc Singx Lingh caux zien leiz buoqc zaangc Ziouv nyei mienh, mbuo ndaam ziepc nzaangc jaax naaiv benx mbuo nyei gong. Mbuo oix yaac zuqc ndaam, maiv oix yaac zuqc ndaam. Yo^han 4 zaang 24 yiemc yaac hnangv nor dengv taux naaiv. Naaiv ndaam ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz, mbuo dorh mangc, daaih mangc taux ndaam ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz. Oix zuqc dingc hnyouv gan Yesu mingh. Meih dingc hnyouv gan Yesu mingh nor, meih haih siev duqv meih ganh nyei qaqv, siev duqv meih nyei ziangh hoc, siev duqv meih nyei buonv-sin ndaam ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh. Oix zuqc dingc hnyouv gan Yesu. Se gorngv meih maiv dingc hnyouv gan Yesu, mbungh mbienv hnyouv oix gan naaiv, oix gan wuov dauh, oix mingh naaiv, oix mingh wuov nor, meih maiv nyunc ndaam ziepc nzaangc jaax gan meih lorqc. Yesu duqv mienh heuc ninh benx fin-saeng, duqv mienh heuc ninh benx zunh doz mienh, duqv mienh heuc ninh benx douc waac mienh, duqv mienh heuc ninh benx Njoux Ziouv. Mv baac zuqc mienh gorngv doqc ninh, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh saac yaiv, zuqc mienh guangc, zuqc setv mueiz daaih, zuqc ndortv maengc. Mienh taaih gau ninh, heuc ninh benx fin-saeng, douc waac mienh, benx Njoux Ziouv. Mv baac setv mueiz daaih gorngv doqc ninh, zoux doqc zoux cunv ninh. Ninh ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax mingh nyei ziangh hoc, mienh camv baeng douh nyei jatv ninh. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh se ndo wuov nyei haih duqv longx caux haih duqv maiv longx nyei jauv. Duqv longx nyei jauv, mbuo ndaam ziepc nzaangc jaax mingh, Maaih deix mbuo duqv mienh zipv mbuo. Maaih deix qangx mbuo haih duqv mienh taaih mbuo. Maaih qangx nziex haih duqv mienh ceng mbuo fai houc mbuo. Mv baac maaih qangx haih zuqc mienh nqemh, haih zuqc mienh mangc piex, haih zuqc mienh gorngv doqc, haih zuqc siouc kouv. Ziex nyungc se hnyouv nyei sic yiem naaiv norm baamh gen. Hnangv naaic mbuo ndaam ziepc nzaangc jaax gengh maiv hungh hec. Yesu hiuv duqv nyei maiv hungh hec weic zuqc ninh ganh ndaam liuz aqv. Ninh zuqc buangh liuz aqv. Hnangv naaic dorh mbuo daaih mangc deix taux ndaam ziepc nzaangc jaax nyei eix leiz, daaih bun mbuo mangc deix fangx. Yesu gorngv haaix dauh oix gan ninh mingh, za'gengh liepc hnyouv gan ninh mingh, mbuo zuqc ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei ziepc nzaangc jaax oix zuqc ndaam. Ndaauv nangv hlo faix hniev heng, Yesu bun mbuo daaih, mbuo ganh maaih mbuo nyei buonc oix zuqc ndaam jienv mingh. Se gorngv mbuo laengz sienx Tin-Hungh hnangv, maiv laengz ndaam ziepc nzaangc jaax, naaic bun cing gorngv mbuo zieqv mv duqv Yesu siouc kouv weic mbuo. Maiv kangv ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh, sienx fim maiv haih hlo. Haaix dauh mienh mv buangh zuqc sic, mv buangh zuqc siouc kouv nyei jauv, nyungc-nyungc longx nzengc, nyungc-nyungc ndo wuov nyei horpc nzengc, mv maaih ndo wuov seix hnyouv nyei sic, mv zuqc mienh gorngv, mv zuqc mienh hemx, oix zoux haaix nyungc duqv, oix zoux haaix nyungc duqv, oix mingh haaix duqv, tov haaix nyungc duqv, lorz haaix nyungc duqv, wuov dauh mienh nyei sienx fim yietc liuz maiv haih hlo aqv. Wuov dauh mienh yietc liuz maiv haih zoux banh zeic aqv. Naaiv Tin-Hungh yaac maiv haih longc ninh zoux banh zeic aqv. Hnangv nor Ging-Sou ziouc gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh maaih mienh guaix. Maaih deix ndaam jienv maaih mienh guaix gorngv, O, naaiv hniev haic. Tin-Hungh aac, hniev haic, ndaauv haic. Naaiv yie fungc ndo ndaam duqv taux haaix zanc yie oix sung nyei. Meih heuc yie ndaam yie nyei ziepc nzaangc jaax, ndaam jienv yaac aax yaac mv sung. Ndaam jienv mingh ninh mbuo hopv diuv hopv mbie nyei dorngx, mingh ndouv zinh nyei dorngx, mienh camv daaih ndo wuov nyei mv mbienc yietc deix. Mingh ninh mbuo cangx heix nyei dorngx, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, torngv jauv la'nyauv gau bun yie mv sung. Yie mv oix ndaam lorqc. Hnangv nor zoux, maaih mienh zoux jiez gorn jamv ziepc nzaangc jaax nangv aqv. Zorqv njoux daaih njoux ziepc nzaangc jaax nangv, zorqv bouv daaih pai ziepc nzaangc jaax heng deix, zoux daav ziex nyungc za'eix hnangv haaix nor zoux bun ganh nyei ziepc nzaangc jaax nangv deix, heng deix, gauh kuh ndaam deix. Liuz aeqv, mbuo zorqv ziepc nzaangc jaax jamv nangv mingh. Nzunc naaiv a'hneiv loh, mangc gaax ganh dauh hngongx gau, ganh dauh ngorqv gau, ziepc nzaangc jaax ndaauv gau, mv hiuv duqv nqen nangv deix, mv hiuv duqv jamv nangv deix. Yie guai mi'aqv, yie longc cong-mengh horpc aqv. Yie nyei ziepc nzaangc jaax ndaauv haic, hniev haic, yie pai bieqc mingh, yie zorqv jamv nangv mingh. Yie nyei gauh heng mbuo mv nzunc aqv, yie ndaam jienv mv zuqc tor gan jienv ga'ndiev ndau mingh. Mbuo naaic hngongx gau, ziepc nzaangc jaax ndaauv gau, aengx tor gan jienv ga'ndiev ndau mingh. Maaih mienh hnangv nor maaih nyungc eix leiz, maaih nyungc fiem-fingx. Mbuo nyei ziepc nzaangc jaax heng mingh aeqv, mbuo ziouc gorngv, Laengz zingh Ziouv loh, Ziouv Tin-Hungh aac, nyei ziepc nzaangc jaax heng mi'aqv. Meih heuc yie ndaam, yie ndaam jienv aqv. Yie dorh gan jienv yie mingh aqv. Mbuo ziouc duqv ndo wuov nyei mbuox Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Liuz maaih mienh ziouc a'hneiv njien-youh, baaux jienv nzung mingh, Yie nyei ziepc nzaangc jaax nangv mi'aqv, yie nyei ziepc nzaangc jaax heng mi'aqv. Njien-youh orn-lorqc nyei mingh aqv. Yiem mv norm baamh gen tiux jienv naaiv tiux jienv wuov, lorz nyanc lorz hopv lorz a'nziaauc lorz ndo wuov ziex nyungc njien-youh nyei jauv. Mingh loh, mingh gau taux daic maengc jai, mingh gau taux naaiv norm zuonx, yietc norm zuonx taux mbuo qiemx zuqc jiex wuov maengx bung. Mbuo zuqc jiex norm zuonx, jiex norm horngz. Aeqv, ziepc nzaangc jaax benx mbuo nyei jouh. Ziepc nzaangc jaax bun mbuo jaax jienv haih jiex ngaanc bung. Ganh dauh dongh wuov mv jamv ziepc nzaangc jaax nangv wuov, ninh mbuo nyei ziepc nzaangc jaax ndaauv gaux ninh mbuo jaax jienv yiem mv bung jiex huaav maengx bung mi'aqv. Gorqv-mienh ndaam nyei ziepc nzaangc jaax ndaauv nangv taux wuov norm daic maengc nyei horngz, taux wuov norm njoux maengc nyei horngz. Meih nyei ziepc nzaangc jaax bun meih ganh longc hnangv. Ganh dauh maiv haih longc meih nyei, ganh dauh maiv haih bangc meih nyei, meih yaac maiv haih bangc ganh dauh nyei. Gorqv-mienh nyei ziepc nzaangc jaax mbuo yiem norm baamh gen, mbuo ziangh nyei ziangh hoc, mbuo zorqv jamv nangv mingh taux wuov norm ziangh hoc aeqv, mangc gaax mbuo haih njoux duqv mbuo nyei maengc nyei fai. Ziepc nzaangc jaax maaih ziangx bun jienv mbuo, mbuo haih njoux duqv maengc cuotv nyei fai hnangv dauh mienh nor. Wuov deix doic nyei ziepc nzaangc jaax ndaauv horpc gaux longc weic zuqc ninh mbuo maiv jamv nangv. Tin-Hungh bun ninh mbuo ndaauv nangv, ninh mbuo a'hneiv nyei buangv hnyouv nyei, ndongc haaix kouv yaac ndaam jienv mingh. Taux njoux maengc nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei ziepc nzaangc jaax ndaauv gaux ninh mbuo longc, ninh mbuo jaax jouh. Jiex wuov bung mi'aqv. Dongh jamv ziepc nzaangc jaax nangv wuov dauh hnangv haaix nor, ndortv laengv mi'aqv. Aa yoc, nyei ziepc nzaangc jaax nangv mi'aqv. Ninh maiv haih da'nqaang mingh borqv. Ninh haih da'nqaang mingh duqv nyei, mv baac dongh ninh jamv nangv mingh naaic, meih haaix nor haih borqv duqv jienv? Maiv haih borqv mv duqv jienv aqv. Meih njoux waaic jamv nangv nzengc aqv, meih maiv haih dorh ndiangx daaih borqv aqv. Ndortv laengv mi'aqv, ndortv buonv mi'aqv, zaih maanz mi'aqv. Wuov norm ziangh hoc ndoqv jienv nqorngv nyiemv hnangv. Mv maaih haaix dauh haih njoux meih, weic zuqc meih nyei ziepc nzaangc jaax meih ganh oix zuqc ndaam, meih ganh oix zuqc dorh taux dorngx. Ganh dauh nyei ninh mbuo dorh taux dorngx njoux ninh mbuo cuotv maengc mi'aqv. Meih dorh gau nangv mingh mv gaux, meih daaih ndortv maengc aqv, meih daaih ziangx mi'aqv. Yie dorh mbuo mangc mv deix fangx zeiv, bun mbuo beiv mangc taux mbuo ih jaax hnoi Giduc mienh. Ih jaax hnoi Giduc mienh, maaih mienh camv haic hnangv nor, oix jamv ganh nyei ziepc nzaangc jaax nangv, zoux bun ziepc nzaangc jaax heng, hungh hec dorh gan mbuo. Mingh haaix yaac ganh dauh nyei ndaauv la'nyauv mbuo nyei heng sung nyei. Maaih camv nyungc nzauh haic nyei sic bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh. Ih jaax hnoi nyei mienh maaih mienh sienx Yesu, sienx Tin-Hungh daaih, kungx oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv. Kungx oix duqv biaux ndutv mienv hnangv. Kungx oix duqv baengc zorc longx hnangv. Kungx oix Tin-Hungh ceix en ceix fuqv, ceix en ceix fuqv bun mbuo hnangv. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih za'gengh weic naaic hnangv. Dongh wuov sienx Tin-Hungh daaih zaeng jienv buoz tov Tin-Hungh bun, tov Tin-Hungh bun nyungc bun nyungc bun nyungc bun nyungc nyei mienh wuov, dongh naaic deix mienh benx jamv ziepc nzaangc jaax nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh gauh camv mbuo Iu-Mienh ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh weic biaux mienv. Biaux ndutv mienv liuz aqv, duqv loh, ziangx mi'aqv. Yie nyei ziepc nzaangc jaax yie maiv oix ndaam aqv. Yie biaux ndutv mienv mi'aqv. Maaih mienh ninh mbuo butv baengc, baengc hniev, baengc ngaix daaih hoic jienv mbuo, maiv haih noic mv duqv longx, sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, zorc mbuo nyei buonv-sin henv wangc siangx daaih. Gaux mi'aqv, buangv hnyouv mi'aqv. Yie nyei baengc dongh yie oix duqv zorc longx wuov, zoux ziangx mi'aqv. Yie mv zuqc ndaam ziepc nzaangc jaax, yie mv oix ndaam, mv dungx daaih heuc yie ndaam. Kungx bangc Tin-Hungh nyei qaqv, kungx jouh Tin-Hungh nyei qaqv hnangv, maiv oix siouc kouv yietc nyungc weic Ziouv Yesu. Maiv gunv Yesu siouc kouv camv gau weic mbuo, mv baac maaih mienh ih jaax hnoi maiv oix siouc kouv weic Yesu nyei mbuox. Ninh mbuo kungx oix yangh hungh hec nyei jauv hnangv. Ninh mbuo kungx oix douh hungh hec hnangv. Ninh mbuo kungx oix zipv hungh hec nyei gong hnangv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih haaix nyungc ndau wuov jiu-baang nyei gong hniev maiv oix zipv. Jiu-baang nyei fin-saeng mbuox mbuo tengx nyungc baav gong oc, maiv zoux, yie maiv duqv kungx, yie maiv duqv kungx, lorz dorngx jaiv sin, jaiv sin, jaiv sin, jaiv sin. Weic zuqc mbuo zipv yietc norm gong-bou naaic dorngx yienh mbuo nyei ziepc nzaangc jaax hniev mi'aqv. Yie siev mv duqv ziangh hoc tov fin-saeng fai jiu-baang jiv sic mienh mbuox ganh dauh heuc ganh dauh, dongh heuc yie, yie maiv duqv kungx. Lorz dorngx jaiv sin jaiv sin, maiv oix ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, kungx oix suiv bun ganh dauh, fongv bun ganh dauh, tui bun ganh dauh. Aeqv, mbuo ganh nyei buonc mbuo mv oix zipv. Haaix zanc buangh zuqc aqc nyei jauv, haaix zanc buangh zuqc sic, mbuo buangh zuqc dongh wuov mv doix hnyouv nyei jauv, maaih mienh zorqv ziepc nzaangc jaax bungx guangc ga'ndiev ndau, luonv mi'aqv, mingh mi'aqv. Ziepc nzaangc jaax hniev haic, ganh dauh oix ndaam se binc ninh mbuo ndaam aqv, yie nyei faeqv guangc jienv naaiv. Haaix zanc buangh zuqc aqc nyei jauv, ninh mbuo ziouc pienx ninh mbuo ganh, ninh mbuo ziouc pienx Tin-Hungh. Aeqv, maaih dongh jamv ziepc nzaangc jaax wuov deix jamv, mv jamv wuov deix maaih deix za'naaic guangc mi'aqv, mv ndaam mingh aqv. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih, maaih ziex buonc mienh sienx Tin-Hungh daaih, buangh zuqc la'nyauv nyei sic, buangh zuqc baengc, buangh zuqc heiv nyei sic, douz zieqc biauv, cie nziangc jaax, zong jaax, maaih nyungc baav hienv nyei sic benx cuotv, zoux bun ninh mbuo za'naaic zorqv ziepc nzaangc jaax bungx ndortv bungx guangc mi'aqv, cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Aengx da'nqaang mingh zaangc mienv. Maaih deix cuotv Tin-Hungh mingh, mienv yaac mv zaangc, yietc nyungc yaac mv zaangc, za'naaic ziouc wuov yiem hnangv. Gan Yesu mingh maaih eix leiz taux nyunc yangh hepc nyei gaengh, bieqc hepc nyei gaengh, nyunc yangh hepc nyei jauv, nyunc bieqc hepc nyei gaengh. Laengz diev kouv, maiv gunv ziepc nzaangc jaax ndongc haaix heng fai ndongc haaix hniev, maiv dungx jamv, maiv jamv. Mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, meih bun nyei ziepc nzaangc jaax yie, yie nyei qaqv faix qaqv zoqc nyei, mv baac meih haih bun qaqv yie. Meih haih tengx yie maaih za'eix bun qaqv yie gaux duqv ndaam yie nyei ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh bun meih nyei ziepc nzaangc jaax naaic maiv ndaauv jiex ndaangc lorqc, maiv hniev jiex ndaangc lorqc. Dauh dauh Tin-Hungh bun mbuo nyei ziepc nzaangc jaax ei mbuo haih zoux duqv. Tin-Hungh ei naaic bun mbuo. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei, mbuo nyei qaqv taux haaix, mbuo nyei cong-mengh taux haaix, ninh hiuv nyei. Mbuo nyei banh zeic maaih mbu'ziex, Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh bun nyei maiv hniev jiex ndaangc. Da'faanh mbuo maiv jamv, da'faanh mbuo maiv tuix zeih, Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo gaux longc yiem norm-norm dorngx, bun meih haih ndaam duqv meih nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux dorngx. Hnangv Yesu, Yesu benx 100 gouv baamh mienh. Yesu ndaam ninh nyei ziepc nzaangc jaax faaux gu'nguaaic Go^laa^go^taa Mbong mingh gau mv taux. Yesu mingh gau mv taux, ninh 100 gouv nyei qaqv, mienh mv bun ninh nyanc hnaangx, ziex hnoi ziex muonz nyei maiv duqv nyanc, maiv duqv bueix m'njormh, maiv duqv wuom hopv. Ninh mau gau, heuc ninh ndaam ziepc nzaangc jaax faaux Go^laa^go^taa Mbong. Faaux gau, mau njiec, fopv njiec, king njiec ga'ndiev ndau, nie-mbung buangv hmien buangv mba'zorng nzengc. Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh aengx bun Bide, tov zuiz, aengx bun Simon jiex jauv tengx Yesu ndaam Yesu nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux Go^laa^go^taa Mbong, cepv njiec dongh ndiux ninh wuov norm kuotv. Meih caux yie, haaix zanc mbuo ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax mingh gau mingh mv duqv, da'faanh meih mv dungx faeqv guangc, ndaam jienv mingh, mv gunv meih zuqc king njiec ga'ndiev ndau, Tin-Hungh haih bun ganh dauh, haih bun mienh. Yesu se weic Simon jiex jauv tengx ninh ndaam. Tin-Hungh yaac haih mbenc ganh dauh Simon daaih tengx mbuo ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux dorngx bun mbuo. Hnangv nor, mbuo oix gan Yesu mingh, gengh oix zuqc siev jeiv ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo haih mbuox mbuo ganh gorngv, mbuo haih daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, yie laengz ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux dorngx, maiv gunv jauv ndongc haaix go fai ndongc haaix waaic, zuqc ndaam faaux jiex fai njiec jiex, maiv gunv oix zuqc ndaam ndongc haaix lauh, yie laengz bangc Singx Lingh nyei qaqv diev jienv, ndaam jienv mingh taux Tin-Hungh dingc daaih bun yie mingh nyei dorngx. Mbuo haih hnangv nor laengz waac bun mbuo ganh sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo haih mbuox Tin-Hungh gorngv, yie laengz ndaam dongh Ziouv bun yie nyei ziepc nzaangc jaax. Se gorngv haaix zanc yie nyei qaqv nzengc, tov Tin-Hungh tipv qaqv yie, bun yie haih dorh duqv taux dorngx, bun yie mv dungx pienx Tin-Hungh. Mbuo mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih mienh pienx Tin-Hungh camv haic. Mv baac yie laengz maiv pienx Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac yiem Matv^taai 16 zaang 25 yiemc gorngv, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh jienv. Ging-Sou mbuox mbuo, maaih lamh hnamv haic nyei dorngx. Mbuo ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax mingh gau siangx oix zuqc ndortv maengc weic bun ganh dauh duqv njoux nor, wuov dauh hnangv nor, wuov dauh maiv zuqc guangc ninh nyei maengc. Mv baac se gorngv haaix dauh kungx oix njoux, oix douh ninh ganh duqv longx hnangv, wuov dauh nyei maengc zuqc guangc aqv. Wuov dauh nyei maengc zuqc guangc aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc, oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix zuqc diev duqv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax ndongc haaix hniev, diev jienv ndaam, diev jienv mingh, mingh taux Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei dorngx. Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 15 caux 17 yiemc. mbuo gorngv taux oix zuqc maiv dungx hnamv naaiv norm baamh gen caux maiv dungx mauv baamh gen nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo hnamv baamh gen, mbuo mauv baamh gen ga'naaiv nor, mbuo mv oix ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax lorqc. Ndaam jienv aqc haic bun mbuo. Zoux haaix nyungc yaac mv tong, zoux haaix nyungc yaac aqc. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ndaam ziepc nzaangc jaax mauv tin-guoqv. Ndaam ziepc nzaangc jaax dorh mbuo mingh taux tin-guoqv. Singx Nzung Sou 37 zaang da'5 caux da'6 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc zorqv meih nyei jauv fungx bun Ziouv, yaac kaux ninh, ninh ziouc tengx meih zoux ziangx. Ninh oix bun meih zoux baengh fim nyei jauv hnangv njang nor ziux cuotv daaih, bun meih nyei gong fim, bun meih nyei gong fim hnangv lungh aanx zanc nyei njang. Mbuo ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax mingh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh hiuv duqv maiv hungh hec nyei. Tin-Hungh oix zorqv mbuo nyei, se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei jauv fungx bun Tin-Hungh, mbuo yaac kaux Ziouv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ninh oix bun meih caux yie zoux baengh fim nyei jauv wuov, benx njang aengv cuotv daaih, bun mienh buatc, bun mienh zieqv duqv gorngv mv dauh mienh benx ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh. Mv dauh mienh za'gengh dingc hnyouv gan Yesu, ninh buangh zuqc ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, ninh yaac maiv cuotv Tin-Hungh. Yietc zei buangh zuqc sic camv, yietc zei sienx fim laic, yietc zei dorh ninh mingh nitv fatv Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh buangh zuqc aqc nyei jauv camv, nyie, ndaam ziepc nzaangc jaax mingh gauh lauh, wuov dauh nyei sienx fim gauh henv, wuov dauh nyei sienx fim gauh zien, wuov dauh nyei sienx fim gauh nangh. Ging-Sou, mbuo zaah diqv dien Ging-Sou taux jangx mbuo doqc wuov, mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc se i nyungc. Oix zuqc zorqv meih nyei jauv fungx bun Tin-Hungh. Meih caux yie naaiv mbuo nyei jauv maaih ziex nyungc aqc gau mbuo zoux mv duqv fai mbuo oix mingh oix zoux nyei, mbuo zorqv juix bun Tin-Hungh, fungx bun Tin-Hungh. Da'nyeic, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh, maiv zeiz bangc mienh, maiv zeiz bangc ganh, maiv zeiz bangc zinh bangc nyaanh, maiv zeiz bangc haaix dauh nyei qaqv, haaix dauh nyei za'eix, haaix dauh nyei guv guaix mienh mbeux hnyouv. Maaih mienh mingh lorz caengx sic mienh, guai guai nyei tengx ninh mbuo caengx ninh mbuo nyei sic. Maaih mienh mingh lorz laangh ziouv tengx ninh mbuo bun jaiv ninh mbuo nyei sic, ninh mbuo dorh nyaanh mingh nzuiz, jaa-ndaangc mingh nzuiz ziangx laangh ziouv, heuc laangh ziouv tengx ninh mbuo liuc leiz ninh mbuo nyei sic heng bun ninh mbuo. Maaih ziex nyungc za'eix. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv. Dongh naaiv, mbuo zoux mv deix i nyungc nor, Tin-Hungh oix zoux i nyungc. Meih caux yie mbuo zoux nyei buonc i nyungc, oix zuqc zorqv mbuo qiemx zuqc nyei jauv fungx bun Tin-Hungh. Da'nyeic, bangc kaux ninh. Liuz hnangv nor, Tin-Hungh oix zoux i nyungc bun mbuo. Jangx mbuo doqc nyei Ging-Sou wuov, naaiv yie dorh mbuo hlaau daaih hnangv. Da'yietv, Tin-Hungh ziouc tengx meih caux yie zoux ziangx. Dongh mbuo dingc ziangx oix zoux nyei gong, dingc ziangx nyei mbaeqc, dingc ziangx nyei mouz deic wuov, mbuo ganh mv haih zoux mv ziangx, mv haih mingh mv taux. Mv baac se gorngv mbuo zoux i nyungc, Tin-Hungh ziouc oix zoux ninh nyei buonc i nyungc, ninh oix tengx mbuo zoux ziangx. Da'nyeic, ninh oix bun meih zoux baengh fim, bun meih caux yie zoux baengh fim nyei jauv hnangv njang nor ziux cuotv daaih, bun meih nyei gong fim hnangv lungh aanx zanc nyei njang. Za'gengh nzueic, njang cuotv daaih ziux haaix norm dorngx, wuov norm dorngx maaih njang-laangc, wuov norm dorngx maaih lamh hnamv. Hnangv naaic oix maaih lamh hnamv, oix maaih njang-laangc nyei maengc, mbuo zoux i nyungc, Tin-Hungh zoux i nyungc bun mbuo. Lugaa Sou da'5 zaang 27 taux 28 yiemc, mbuo aengx buatc Yesu cuotv jauv mingh gau, buatc dauh tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei mienh, mbuox heuc Lewi fai Matv^taai, zueiz jienv siou nzou-zinh nyei zaamc. Yesu mbuox ninh, Daaih gan yie oc. Mbuo mangc gaax, ninh haiz Yesu, da'yietv ninh buatc Yesu nyei jauv, da'nyeic ninh haiz Yesu gorngv nyei waac liuz, mangc gaax ninh hnangv haaix nor zoux. Yesu gorngv, Daaih gan yie oc. Biei joux waac hnangv. Lewi ziouc jiez sin guangc nzengc ninh nyei yietc zungv ga'naaiv gan jienv Yesu mingh. Yiem naaiv mbuo buatc mv dauh Lewi Janx haiz Yesu heuc ninh, Daaih gan yie oc. Ninh mv zuqc aengx longc ziangh hoc hnamv, Aa, Yesu aac, zuov dangh, zuov dangh, zuov dangh, zuov yie hnamv dangh. Yesu aac, zuov dangh, yie oix zuqc nzuonx mingh liuc leiz dangh haaix nyungc haaix nyungc. Aa, fai ninh zanc hnamv gorngv, Yaac, yie gan meih naaic yie mv duqv haaix nyungc, yie guangc yie nyei ndo wuov gong-zinh aqv. Yie benx siou nzou-zinh nyei mienh naaic, siou nzou-zinh nyei mienh naaic butv zoih, maaih zinh maaih nyaanh, weic zuqc ninh mbuo pienx mienh, pienx mienh dorh nzou-zinh daaih, nzou-zinh daaih fongc horc, fongc horc, fongc horc. Ninh mbuo heuc mienh bun mbu'ziex mienh oix zuqc bun mbuox. Ninh mbuo yaac maaih leiz dorh mienh mingh ndau wuov nyei dingc zuiz zorqv zuiz. Ninh nyei ndau wuov gong naaic longx gau, duqv zinh nyaanh mbienc gau, kungx hei haih zornc zinh zornc nyaanh, maiv zuqc cuotv hanc buoz, maiv zuqc peux, maiv zuqc caatv, duqv nyaanh mbienc gau. Mv baac mbuo buatc Lewi haiz Yesu gorngv daaih gan yie oc, ninh ziouc jiez sin guangc njiec ninh nyei nyaanh. Ninh ziouc jiez sin guangc njiec nyei, guangc njiec nzengc nyungc-nyungc hnangv nor zoux, jiez sin daaih guangc nzengc ninh nyei yietc zungv ga'naaiv, maiv dorh yietc nyungc. Ninh siou daaih nyei zinh nyaanh, ninh pienx mienh daaih nyei zinh nyaanh yietc zungv ninh ziouc guangc njiec nzengc. Hnangv nor, da'yietv ninh jiez sin, da'nyeic ninh guangc nzengc, da'faam ninh ziouc gan jienv Yesu mingh. Ninh maiv zuqc aengx hnamv ganh nyungc, maiv zuqc aengx dorh mingh corngh ganh nyungc. Haiz Yesu nyei qiex hnangv, haiz Yesu heuc hnangv, jiez sin guangc nzengc gan jienv Yesu mingh. Meih caux yie ni? Meih caux yie ni? Yie dorh mbuo daaih zaah mbuo ganh. Mbuo maaih buo yiemc Giduc mienh, mienh muoz-doic aac. Ndongc haaix zoqc mbuo ih jaax hnoi maaih buo yiemc Giduc mienh. Yie dorh mbuo mangc taux mv deix buo yiemc Giduc mienh liuz, meih zaah meih ganh mangc gaax meih dongh haaix dauh oc. Maaih yietc yiemc maiv laengz ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh. Da'faanh duqv Tin-Hungh njoux yie cuotv daaih, duqv Tin-Hungh zorc yie nyei baengc longx daaih, duqv Tin-Hungh tengx yie biaux ndutv mienv liuz, gaux aqv, buangv hnyouv mbuo naaic aqv. Yie maiv oix ndaam yie ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Maaih yiemc mienh maiv laengz ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh. Da'nyeic yiemc laengz ndaam ziepc nzaangc jaax nyei, mv baac benx jamv ziepc nzaangc jaax nangv nyei mienh. Maaih yiemc laengz ndaam ziepc nzaangc jaax, mv baac haaix zanc hniev jamv nangv, jamv nangv, benx ndaam ziepc nzaangc jaax mv baac jamv ziepc nzaangc jaax nyei mienh. Da'faam yiemc benx ziepc zuoqv nyei ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux setv mueiz nyei hnoi. Maaih buo yiemc mbuo Giduc mienh, ndongc haaix zoqc yaac maaih mv deix buo yiemc. Maaih yiemc maiv laengz ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Maaih yiemc laengz ndaam nyei, mv baac benx jamv ziepc nzaangc jaax nyei mienh. Da'faam yiemc benx ziepc zuoqv nyei ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux dingc daaih nyei dorngx, mingh taux setv mueiz nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, meih ni? Meih benx haaix yiemc Giduc mienh? Benx da'yietv yiemc fai? Da'nyeic yiemc mienh fai? Da'faam yiemc? Naaiv benx mbuo oix zuqc dau, benx mbuo ganh oix zuqc ginv, benx mbuo ganh oix zuqc dingc. Yesu hnangv nor gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax. Mv baac Yesu mv aapv meih oc. Yesu maiv aapv meih. Mv hnangv mbuo baamh mienh aapv doic, maiv hnangv mbuo maaih deix domh mienh aapv fu'jueiv, maaih aapv nyei jauv camv haic. Mv baac Yesu maiv aapv meih lorqc. Sueih meih, sueih meih ganh ginv. Meih benx maiv laengz ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh fai? Fai meih benx jamv ziepc nzaangc jaax nangv nyei mienh, jamv ziepc nzaangc jaax heng nyei mienh? Fai meih benx ziepc zuoqv nyei ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc? Setv mueiz dorh mbuo daaih mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou waac hnangv haaix laamc gan Yesu mingh. Se gorngv ih hnoi meih haiz Yesu heuc meih nor, meih laengz guangc njiec nyungc-nyungc gan Yesu mingh nyei fai? Hnangv wuov dauh Lewi Janx nyei fai? Mv zuqc hnamv, maiv zuqc corngh, maiv zuqc mingh naaic haaix dauh, maiv zuqc nzuonx mingh liuc leiz haaix nyungc, gan Yesu mingh norm ziangh hoc nyei fai? Se gorngv meih gan Yesu mingh, dongh ziex nyungc meih qiemx zuqc liuc leiz wuov duqv nzauh lorqc. Yesu mv guangc lorqc. Yesu zungv oix tengx meih haih liuc leiz duqv ziangx. Meih oix bun Yesu heuc meih nyei fai? Wuov dauh Lewi Janx duqv Yesu heuc ninh. Meih caux yie ni? Mbuo oix Yesu heuc mbuo nyei fai? Meih oix Yesu heuc meih nyei fai? Maaih mienh kungx gorngv mbuox Yesu aac, heuc heuc ganh dauh, duqv heuc yie oc. Yie kuv hoc dorng jaa daaih, yie nyei auv corc lunx nyei, mv duqv heuc yie, yie guangc nyei auv mv duqv. Maaih mienh haih gorngv, O, yie coqv jiez gorn zoux siang-seix-eix daaih, nyei seix-eix dorngx dorngx hlo, dorngx dorngx jiez gorn. Yesu aac, heuc ganh dauh, oix heuc, heuc ganh dauh. Yie maiv duqv kungx, yie maiv duqv jangx, yie mv maaih deix ziangh hoc. Mbuo haih lorz dorngx jaiv sin camv nyei bun Yesu. Mv baac se gorngv Yesu heuc meih nor, meih ni, meih laengz bun ninh heuc nyei fai? Meih laengz ndaam jienv meih nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux setv mueiz nyei fai? Hnangv naaic ih muonz nyei Ging-Sou waac dorh mbuo daaih hnamv taux mbuo benx haaix yiemc Giduc mienh, aeqv, mbuo benx ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh fai? Ndaam ziepc nzaangc jaax, jamv ziepc nzaangc jaax nyei mienh fai? Fai ziepc zuoqv nyei ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu nyei zaux-mbiec, gan Yesu nyei zaux-mienv mingh. Tov bun mv deix Ging-Sou waac orn mbuo nyei hnyouv yaac ndouh saaix mbuo, bun mbuo benx siev duqv ganh daamh zaux gan Ziouv Yesu mingh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv oc. Gorngv aac, ih muonz nyei Ging-Sou njiec nzengc mbuo naaiv. Se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng duqv porv mengh taux Ging-Sou. Za'gengh buatc mbuo Giduc mienh dauh dauh zungv daaih maaih ziepc nzaangc jaax nyei. Mbuo maaih ziepc nzaangc jaax, ziepc nzaangc jaax hlo, ndaauv, hniev, heng, mbu'ziex dauh dauh mv fih hnangv. Naaiv fin-saeng gorngv taux nyiemc Ging-Sou, haaix zanc haiz nyiemc Ging-Sou daaih jangx taux ganh nyei maengc. Mbuo Giduc mienh mbuo zuqc mbuo maaih ziepc nzaangc jaax zuqc ndaam, zuqc ndaam. Mbuo ziepc nzaangc jaax naaic mbuo mv zeiz gorngv yiem ndau baamh gen fai mbuo ganh oix zipv daaih, fai mbuo ganh oix lorz daaih ndaam, mv zeiz. Weic zuqc Tin-Hungh fai Ziouv Yesu bun mbuo tengx ndaam, yaac benx buonc mbuo nyei dongh wuov mbuo sienx Giduc mienh, gan Ziouv Yesu mienh, horpc zuqc maaih ziepc nzaangc jaax ndaam jienv mingh. Nzunc baav yie ganh mv baac haiz nyei ziepc nzaangc jaax naaic ba'laqc hniev jiex ndaangc nyei qaqv. Yie haiz za'gengh ndaauv jiex ndaangc dongh yie haih baeng duqv taux, mangc duqv nzoih, mangc duqv nzuonx. Yie haiz ndaauv haic, yie haiz hlo haic, hniev haic. Mv baac haiz nzunc baav naaiv za'gengh haiz mv daan gorngv fin-saeng gorngv jamv ziepc nzaangc jaax hnangv. Nzunc baav zuqc daaih haiz bouh guangc, bouh tutv guangc jienv ndiev, haiz gengh haiz hniev haic. Nzunc baav oix zorqv daaih don jienv ndau fai hnangv gorngv, hnangv gorngv daaih lorngx jienv ndau ndaangc fai ping jienv ndau ndaangc, mv nungx gaengh ndaam aqv. Haiz qaqv za'gengh haiz mau. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuo nyei qaqv ndaam ziepc nzaangc jaax naaic mv zeiz yiem mbuo daaih. Mbuo oix zuqc tov qaqv, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ndaam ziepc nzaangc jaax mienh maiv zeiz nungc za'benv henv ninh yangh jienv mingh. Ndaam ziepc nzaangc jaax hlo nyei mienh, ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh henv se oix zuqc nungc cing mborqc yangh, cing mborqc yangh nyei jauv se daaih ndaam ziepc nzaangc jaax hlo. Mbuo oix zuqc gueic njiec caux Tin-Hungh jiu tong, caux Yesu jiu tong, tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo yiem naaiv dienx taaih, muangx dienx taaih mienh, yie hiuv duqv gorngv za'gengh maaih mienh camv haic. Za'gengh maaih mienh camv haic, meih ziepc nzaangc jaax za'gengh hlo haic, buangh zuqc ziex nyungc sic za'gengh hlo haic. Maaih dauh ndau wuov muoc nor, dongh ndau wuov ninh nyei fu'jueiv heuc Naaic Ndo wuov, ninh duqv caux yie jiu tong camv haic. Ninh za'gengh benx yietc norm ziepc nzaangc jaax, ninh za'gengh gaux ninh mbuo nyei, mv zeiz gorngv gaux, dongh ninh mbuo nyei hmuangv doic za'gengh ndaam maiv dongz nyei ziepc nzaangc jaax. Dongh ndau wuov ninh nyei sieqv Naaic Ndo, 23 hnyangx nyei sieqv, dengh dengh hlo, dengh dengh haih zunc nzuih fai haih tengx domh mienh zoux gong, yaac maaih norm baengc yiem jienv nqorngv-famv, yaac dongh bun Janx tengx zaah mangc. Janx zaah mangc, Janx zaah liuz, gorngv maaih ziangh ga'naaiv oix zuqc paaix cuotv. Laaix duqv paaix liuz, fu'jueiv longx henv nzuonx daaih benx yietc dauh kuv mienh. Paaix liuz, ih zanc m'dauh fu'jueiv daaih mv haih nzang, mv haih, haih nzang yaac mv haih jiez sin yaac nyanc hnaangx. 13 nyei fu'jueiv, mienh muoz, 13 nyei fu'jueiv, 13 nyei sieqv zungv hlo. Ninh maa gorngv, a'hnoi duqv nyanc, duqv aax hnaangx nyanc, haih nyanc aax hnaangx njiec nza'baengx mi'aqv, haih longc hnyouv haic. Yie haiz mv joux waac za'gengh haiz mun hnyouv haic, za'gengh haiz korv-lienh haic. Mbuo fu'jueiv gorngv 5-6 hlaax fai 10 hlaax nyei dorngx duqv nyanc haaix hnaangx, nyanc aax hnaangx njiec ga'sie haic, longx hnyouv haic, naaic nor horpc nyei. Naaiv 13 hnyangx, 12 13 hnyangx aqv. Za'gengh buatc yie norm ziepc nzaangc jaax bieqc taux norm biauv, za'gengh buatc hniev haic. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh maaih za'eix oc. Tin-Hungh gorngv mbuo zoux mv horpc fai mbuo buangh zuqc haaix nyungc jauv laaix fai Tin-Hungh maaih ninh za'eix tengx mbuo haih lamh duqv cuotv, ndaam cuotv ziepc nzaangc jaax hingh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Nor se laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Laengz zingh mienh muoz yiem naaiv caux jienv mbuo ih muonz yiem naaiv dienx taaih koi mienh lunx mingh nyei wuic. Ih muonz se benx nqa'haav laai wuov muonz. Yaac tov mienh muoz daux gaux weic ndau wuov mv deix kuv fienx kuv waac diuh nyei Ging-Sou mingh taux mienh lunx mienh hnyouv, za'gengh haih cui ninh mbuo, haih tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih maaih qaqv lamz gan Yesu. Tov Tin-Hungh guon jienv, torngv jienv, fai dorh jienv ninh mbuo nyei zaux, mbuo mingh lamz gan naaiv norm baamh gen, mingh lamz mingh yaangh dorngc jauv, weic zuqc za'gengh nqa'haav hingv ninh mbuo lamz naaiv norm baamh gen, ninh mbuo lamz yaangh dorngc jauv, ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei ganh nyei maengc za'gengh kouv aqv. Mbuo sienx Giduc mienh, mbuo gunv kungx maaih mienh oix tengx mienh, oix bun mienh duqv longx, zuqc aengx gauh duqv longx mbuo, mbuo zungv jauv a'hneiv ninh mbuo. Mbuo mv oix bun mbuo fu'jueiv, oix bun mienh fu'jueiv, mv baac oix bun Giduc mienh fu'jueiv yaangh dorngc jauv. Naaiv se benx yietc norm mbaeqc oc, mienh mbuo, benx norm mbaeqc dongh yie mbuo koi wuic yiem naaiv dienx taaih. Tin-Hungh bun qangx mbuo koi wuic yiem naaiv dienx taaih, mbuo daaih oix zuqc koi wuic yiem naaiv dienx taaih. Se gorngv mbuo mv koi wuic yiem naaiv dienx taaih, mbuo mv maaih qangx haih koi wuic yiem naaiv dienx taaih. Naaiv se mv zeiz benx ndau wuov longx nyei qangx fai hnangv nor, mv baac benx da'nyeic qangx fai da'faam norm qangx dongh mbuo haih ginv mbuo haih zoux duqv. Se tov Tin-Hungh tengx ndau wuov norm-norm jiu-baang mienh muoz, norm-norm jiu-baang nyei mienh lunx mienh, yiem naaiv Janx-Zei deic-bung oc, yie hiuv duqv gorngv yiem jiex baqv bung nor za'gengh maaih jiu-baang mienh muoz camv haic. Liuz nor jiu-baang mienh muoz yaac caux ziex dauh fin-saeng gorngv, yaac caux yie gorngv nzauh taux mienh lunx mienh nyei maengc. Nqa'haav hingv maiv mienh lunx mienh hnangv haaix nor haih liepc jiu-baang, hnangv haaix nor dorh jiu-baang, hnangv haaix nor cengx jiu-baang mingh wuov doqc. Naaiv yie mbuo haiz za'gengh guangc hnyouv taux, yie hiuv duqv da'fin fin-saeng yaac gengh guangc hnyouv taux, la'jiem fin-saeng guangc hnyouv taux. La'maaih ziex dauh fin-saeng gorngv yiem naaiv Janx-Zei Guoqv fai yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv Guoqv yaac guangc hnyouv taux mv deix mienh lunx mienh. Nor se daaih maaih naaiv norm mienh lunx mienh nyei wuic benx da'nyeic hnyangx yiem naaiv Janx-Zei deic-bung gu'nyuoz oc. Nor se tov Tin-Hungh tipv qaqv jiu-baang mienh muoz, yaac tengx jienv daux gaux weic, mv zuqc daux gaux weic haaix dauh, daux gaux weic mbuo ganh fu'jueiv, mbuo ganh fu'jueiv, mbuo ganh sieqv, mbuo ganh dorn oc, bun ninh mbuo yangh horpc jauv gan Yesu, maiv gan naaiv norm baamh gen, maiv gan dorngc jauv. Nzunc baav mbuo haiz maiv haih tengx ninh mbuo lorqc, maiv haih gorngv ninh mbuo, maiv haih njaaux ninh mbuo, maiv haih tengx daux gaux waac. Yie gorngv taux Yesu zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv ziangh hoc, ninh mbuo dauh dauh mienh lunx mienh zungv haih nzuonx daaih fingx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Se laengz zingh. Fin-saeng liuz nor nqa'haav laai fin-saeng maaih deix hnyouv ga'naaiv tipv nqa'haav liuz nor mbuo daux gaux guon leiz-baaix ih muonz oc. Guon wuic aqv. Ok aqv. Daaih gengh haiz Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun mbuo, mbuo gengh oix zuqc caangv jienv longc. Liuz dongh mv deix i buo muonz mbuo duqv buangh mienh lunx mienh, buangh ziex yiemc mienh yiem naaiv dienx taaih haiz a'hneiv aqv, buangv hnyouv haic. Tin-Hungh maiv nqemh mbuo zuiz-mienh, fioux mbuo nzengc daaih, bun mbuo haih liuc leiz duqv yiemc baav Tin-Hungh nyei gong. A'hneiv buangv hnyouv haic aqv. Yaac laengz zingh ziex dauh gong-mienh, ziex yiemc gong-mienh, dorh nzung nyei yiem ziex bung ziex bung nyei, tengx jienv cuotv qaqv cuotv za'eix, liuz aengx tengx jienv taan mbuox ganh dauh, buatc maaih mienh mangc camv nyei yiem naaiv gu'nyuoz. Naaiv benx hnyouv qaqv bun taux mbuo, bun taux meih caux ndau wuov, caux laai caux yie, mbuo aengx juangc jienv qaqv, aengx juangc jienv za'eix, aengx juangc jienv cong-mengh, bun Tin-Hungh longc mbuo zoux nyei gong aengx gauh tengx duqv mienh mingh, aengx gauh jangv, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv zipv ceng duqv zipv taaih. Weic zuqc ih jaax hnoi yie buatc Saadaan gengh baeng mienh lunx mienh, yuoqc mienh lunx mienh camv haic. Mbuo zuqc caux jienv Saadaan caangv qangx, maiv dungx bun mbuo nyei mienh lunx mienh, mbuo nyei fu'jueiv guaav fun ndortv njiec zuiz, mv baac caangv ninh mbuo cuotv daaih yangh horpc nyei jauv, setv mueiz daaih bun ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox. Naaiv se mbuo yietc zungv juangc jienv zoux nyei gong. Zeiz nyei, zeiz nyei, naaiv gengh haiz mbuo zorc qomc qaqv camv nyei. Mv norm ziepc nzaangc jaax za'gengh hlo ndaauv nyei. Za'gengh mbuo ganh nyei qaqv mbuo yaac haih ndaam mv dongz. Tov mienh muoz yietc zungv tengx jienv daux gaux weic oc, tengx jienv jangx taux mbuo mienh lunx mienh, lengc jeiv nyei mienh lunx mienh naaiv Janx-Zei deic-bung. Hnangv naaic se nqa'haav laai se laengz zingh ziex dauh oc, ziex dauh fin-saeng yiem naaiv Janx-Zei deic-bung tengx jienv daux gaux weic, yaac laengz zingh ndau waac maaih 10 huov mienh daux gaux weic hnoi-hnoi mbuo koi wuic, ninh mbuo yietc hnoi, yietc hnoi maaih yietc buonc mienh, yietc buonc ndau wuov Tin-Hungh nyei kuv mienh nzei jienv maiv nyanc hnaangx daux gaux weic. Naaiv taux naaiv ih hnoi se benx nqa'haav laai mv hnoi, se laengz zingh mienh muoz camv haic oc. Laengz zingh ziex dauh yiem Meiv Guoqv nyei, yiem Taiv Guoqv nyei, yaac yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei yietc zungv maaih ziex buonc nyei naaiv. Yaac maaih ndau wuov haengh douh yaac tengx jienv daux gaux weic. Yiem naaiv dienx taaih, yiem dienx taaih Janx, benx Janx nyei buonc, ninh mbuo yaac tengx jienv daux gaux weic. Yietc zungv maaih 52 norm guoqv oc, yiem naaiv dienx taaih, FEBC dienx taaih naaiv, yaac tengx jienv daux gaux weic. Za'gengh laengz zingh ninh mbuo, ninh mbuo guaax taux mbuo, mbuo mbong zaangc mienh nyei mienh lunx mienh, za'gengh haiz longx hnyouv haic. Ninh mbuo maiv guangc mbuo fai ninh mbuo korv-lienh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang za'gengh qiemx zuqc mienh lunx mienh nor, ninh mbuo zungv tengx jienv daux gaux weic nyei. Se laengz zingh ziex dauh oc. Liuz nor aengx laengz zingh ndau wuov jiu-baang mienh muoz dongh duqv maaih qaqv njiec taux jienv kuaih naaiv norm wuic. Yaac sen mbuo nyei, sen mbuo nyei doic oc, sen mbuo nyei guanh, mborqv lorh nzox guanh, ninh mbuo yiem naaiv Taiv-Nguyen faaux taux jiex Ga'mbangh, yaac faaux mingh caux norm dorngx za'gengh kouv nyei. Ih hnoi ninh mbuo yaac oix zuqc daux nqaang njiec, naaiv tov Tin-Hungh tipv qaqv fih hnangv nyei. Naaiv se tov nqa'haav laai tov fin-saeng daux gaux oc, daux gaux tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ndau wuov mbuo nyei mienh lunx mienh wuic se dorng nzengc mbuo naaiv, yaac daux gaux weic mienh muoz jiu-baang yaac mienh lunx mienh yietc zungv. Tov fin-saeng tengx daux gaux oc, fin-saeng. Duqv nyei, duqv nyei, a'hneiv nyei. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo benx Ziouv nyei miev-ciangv. Yie mbuo benx Ziouv nyei liangx-ndeic. Yie mbuo benx Ziouv nyei ba'gi yungh. Yie mbuo bangc meih yungz yie mbuo. Yie mbuo bangc meih dox duih tin-dorngh nyei mbiungc njiec bun yie mbuo benx miev-ciangv nyei mienh nyei maengc haih nyiemz daaih. Se gorngv Tin-Hungh guon tin-dorngh nyei gaengh, guon tin-dorngh nyei mbiungc, yietc zungv miev, yietc zungv gaeng-zuangx ziouc nqaai jienv mingh, mv maaih maengc aqv. Yie mbuo benx ba'gi yungh, kungx yangh dorngc jauv, kungx hnyouv ngaengc, kungx mingh aqc nyei dorngx, mingh haih hoic maengc nyei dorngx hnangv. Tin-Hungh ganh buatc yie mbuo benx hngongx haic nyei mienh, meih daaih njoux, meih daaih njaaux, meih daaih dorh yie mbuo. Meih ganh bun mbiungc nziaaux njiec daaih yungz meih nyei gaeng-zuangx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mv maaih haaix nyungc dapc ziec Tin-Hungh nyei en, mv maaih haaix nyungc haih laengz zingh Tin-Hungh gaux. Yie mbuo buatc meih korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh camv haic. Meih siou liouh jienv yie mbuo Iu-Mienh mv fingx, mv bun yie mbuo zutc yiem mv norm lungh ndiev, corc aengx maaih maengc yiem gorn daaih taux ih zanc daaih. Yaac buatc Ziouv Tin-Hungh heuc yie mbuo Iu-Mienh yiem zuiz yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih benx Ziouv nyei lengc jeiv baeqc fingx. Yie mbuo laengz zingh haic meih. Ih zanc yie mbuo jiu-baang yiem naaiv Janx-Zei Guoqv hiaangx camv jienv, camv jienv, camv jienv daaih. Yie mbuo buatc Saadaan yaac mueic jieqv haic mienh lunx mienh nyei maengc. Yie mbuo buatc Saadaan yaac daav ziex nyungc za'eix daaih yuoqc mienh lunx mienh zoux zuiz, yuoqc mienh lunx mienh yangh pien yangh dorngc Ziouv nyei zien leiz, yuoqc mienh lunx mienh maiv daaih lorz Ziouv mv baac mingh zunc baamh gen lorz ziex nyungc yiem mv norm seix zaangc nzueic nyei jauv. Yie mbuo nzauh heix haic ninh mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh yaac nzauh heix haic ninh mbuo nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Zaangc Diex oc, yie mbuo juangc jienv koi naaiv mienh lunx mienh nyei wuic duqv i buo muonz aqv. Ih muonz yie mbuo setv dueiv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh beu goux jienv mienh lunx mienh, dorn sieqv gox lunx, bun ninh mbuo wuonv hnyouv, ndaam jienv ninh mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan Ziouv Yesu mingh, maiv gunv ndongc haaix hniev, ndongc haaix heng, Tin-Hungh oix bun yie mbuo maaih qaqv gaux longc mingh taux dongh Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv bieqc daaih caux jienv muangx nyei mienh. Maaih ziex dauh ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei, maaih 200 lengh nyei mienh yiem naaiv Aav dangh ziangx liuz yaac aengx maaih ziex cin nyei mienh caux jienv muangx. Tov Ziouv bun Ziouv nyei waac cuotv mingh, maaih qaqv, maaih hatc maaz, muangx bieqc, haaix dauh mienh muangx bieqc ninh mbuo nyei normh, koi ninh mbuo nyei hnyouv normh, koi ninh mbuo nyei hnyouv m'zing, bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo gaanv jienv nzuonx daaih zoux horpc caux Ziouv, dongh maiv gaengh sienx wuov deix, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv goiv yienc, bun ninh mbuo haih duqv maaih buonc benx Ziouv nyei dorn, benx Ziouv nyei sieqv, maaih buonc siouc Tin-Hungh nyei fuqv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, dor-ziec haic meih. Yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc nyei njiec nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv ganh dorh mienh muoz-doic, dorh yie mbuo yietc zungv gong-mienh mingh wuov douc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Yaac laengz zingh fin-saeng, hiuv duqv fin-saeng njang hnoi haaix hnoi zuqc cuotv da'nqaang nzuonx biauv za'gengh jauv go haic. Tov Tin-Hungh tipv caaiv fin-saeng oc. Fin-saeng aac, hiuv duqv fin-saeng za'gengh guangc ziangh hoc guangc qaqv camv haic, weic zuqc hnamv mienh lunx mienh hnangv, zeiz hnamv mienh lunx mienh. Yie hiuv duqv fin-saeng naaic za'gengh njaaux sou yiem wuov domh horqc dorngh, yaac maaih horqc saeng yaac zuqc zoux, maaih ziex nyungc gong oix zuqc zoux, mv baac fin-saeng guangc jienv daaih taux naaiv, gengh se deic-bung zunh kuv fienx bun mienh lunx mienh. Mienh lunx mienh zuqc bieqc hnyouv taux norm dorngx oc. Yaac laengz zingh fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv fin-saeng yaac caux jienv fin-saeng nyei hmuangv doic, fin-saeng maa mbuo yietc zungv oc fin-saeng. Yaac caux wuov mienh mbuo yietc zungv oc. Hnangv nor se mbuo ding nzengc mbuo naaiv. Bye bye. Mienh muoz.